Adrianie, ty jesteś prawdziwy high fashion top model.